Bariya mukaaga baaheereza emitwaro mukaaga. Kandi itwe yaagira ati akariyo naagyenda ngu aine orukiiko. Ogwo ogwo. Habaireho okuhemuka hamwe n'okubwerabwera aha barikukurira ehururu y'okugaba sente za Parish Development Model omu muruka gwa Nkungu bwanyima y'abantu kurugayo bakabomesereza ngu nibo batwire nibabaihaho sente zirikwingana omutwaro baaza kubasayiningira aha mpapura zaabo. Kandi eki kiizireho bwanyima y'abantu kuguma nibetomboita ahari ba Parish Chiefs hamwe n'ab'akakiiko aka PDM omu muruka ogu ngu nibabaihaho sente. Ku yaarize kubihandiika, yaabuuza sente, oriya yaamugira ati, Aa, ati guruupu yoona ecwiremu kugira ngu buri memba akuheereze enkumi itaano itaano. Yaagira ati, No, ahi gutari mutwaro, ebipapura byangye nimbitaaguramu. Kandi akabitaaguramu, ogwo mukyara ogwo akabitaaguramu. Beitu eki kitabwire mukuru w'entebe ya kataano nikwo kuragiira pooriisi kutwara abaihireho abantu sente omu kihome ngu ahabw'okuba obwahati baizire kukora beitu kuzaana. Ninza kubatwara aha poliisi kukora sitetimenti kumanya esente ezi yagizire ata, buri muntu ezi yagizire nagira ata, namwihaho. OC arahi? OC takaizire? OC arahi? Mugisha nari omupoliisi? Beitu ebyo bikiri aho, habaireho akavuyo bwanyima y'abantu kwetomboita ngu abantu abaabandize kuhandiikwa babaimire sente. Nikwo chairman w'entebe ya kataano kubagira ngu nibamubeiha ngu bo kompyuta ekabanga. Eki kihaririize commercial officer nawe kwimukiramu kwonka ekitahindwire aha nteekateeka ye. Kompyuta ekabanga. Chairman, reka twetegyereze na ahari egi. Kompyuta terabangire. Abantu aba noshusha oti bo babaire babataire aha system. Kwonka Chairman ku oraba noijuka orukiiko oru twagizire, tukagira ngu turiyo nitugyezaho kuronda oburyo oku twakubaasa kugira kukoramu empinduka kwihaho ziriya accounts tukataho enamba z'esimu. Kwonka tikugira ngu ekabanga kandi naba aha list nibariho. No, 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 no. Reka mbagambire. Aba bonka batugambire ngu abantu aba abatsigaireho bari abakuru ngu kompyuta ekabanga baaza kukora n'abasya. Hoona Chairman ayongyire yasiima abantu ahabw'okugumisiririza ebizibu ebi. Ogu kandi ajumiriire omuze gw'okuha abantu sente zitahikire miriyoni emwe eki arikubagambira beitu bakanga. Nsiima imwe bantu mwena abatuura bagumisiriize. Ezi esente, ezi esente purezidenti akazireeta yaagira ngu ziyambe abantu kubaheereza ah'okutandikira abataine ntaasya ngu bagire batungye ah'okutandikira. Eza sente baatuha emitwaro nshanju nitubagira ngu tuze kushashura miriyoni abandi n'ebyataano turiyo nitwetogwita abantu bariyo ni baingi. Omuhikirwa wa PDM, John Baptist Asiimwe ashoboreire aha nshonga y'abantu abaanagirwe amaziina ngu abaashabire omu kubanza tibashemereire kushangurwa omu rukarara rw'okutunga sente. Orukiiko oru twakiikire nirugira ngu abantu abaabandize kuza omu sisitemu habuzire kuzamu ekintu kya editing twagira ngu Hakiri tubanze turondeyo abasya babe nibatunga sente. Twaba nitukorana n'aba minisitule kutereeza egi enshonga kwonka tikugira ngu abantu n'ab'okugira ki? N'ab'okushangura. Hoona okurabura oku kubaireho omu miruka ebiri ogwa Nkungu Central na Nshunga kwonka kandi Nkungu Central niyo ebairemu emishango mingi. Kare mbwenu ekyo ekyo kikahingura kwonka hati hati niinyenda kubagambira ngu esente za PDM orikwenda kuzizamu kuzizandaho niziza kumugyendana. Gashakwa Siima Nauma wa Sky Television ag'enshonga omuri Kazo.